Ma tu guarda se quelli dei pericodogno e tu glielo vieni a pià per culo a noi Sta a vedere che ci mettono anche su YouTube loro eh Allora sta tranquillo che ne vengo adesso dall'avvocato Ecco tutti gli ingartamenti Perché io devo farmi pià per culo da quelli due C'ho anche una posizione no Dice che tocca a chiamare il signor YouTube E fagli le vattute Ah il signor YouTube sì Vuoi scommetti che questi c'è sputtano no? Sei abusivo Zittumbo Tonno mudato Zittumbo